Tere taas Algorütmi kuulama , käes on meie 80. episood ja kuupäevaks on 20. mai ja mina olen Tiit Paananen Veriffist . minuga koos on stuudios Martin Kapp Mustamäelt ja Priit Liivak Ülemistelt . kuidas teil vibe on , et kas saate jälle kontoris käia ? Mina , jaa , saaks ikka , me nüüd tegelikult tiimiga leppisimegi kokku sellised kontoripäevad ka . Et huvitaval kombel ei taha nagu ei ühele , ei teisele poole minna , et ei taha , kodus on mõnus olla ja , aga samas see koos töötamise väärtus on ka väga suur , et seda tahaks ka rakendada , et ilmselt tulevad mõned päevad kontoris nüüd . Järgmisest nädalast arvatavasti juba . Kas teil Nortalis on see nagu kuidagi ettevõtte laiuselt kokku lepitud , need reeglid või millise üldse see reaalsus nagu tulevikus välja nägema hakkab , Priit , mis sa arvad ? No milline see tulevikus , ma arvan , see tulevikus hakkab minemagi sinna samasugusesse kohta , kuhu me õige pea jõuame , et osaliselt inimesed töötavad kodus ja maal ja reisi peal teises riigis ja osaliselt siis minnakse kontorisse , et olen väga palju kuulnud seda , et inimesed hindavad seda võimalust mujalt töötada . et nüüd on õpitud seda nagu kuidagi olude sunnil efektiivselt kasutama ka . Täpselt nii ja meil ongi täna selles mõttes tore saade , et meie külaline on meil ühenduses Raplamaalt . et tere tulemast , Joosep Georg Järvemaa . Ja Joosep jooksutab ühte huvitavat gruppi Facebookis , mille nimi on Proge ja pane end põlema . ja meie tänane saate teema ongi ilmselt nende halbade näidete analüüs , et kuidas võivad asjad nagu valesti minna ja Joosepi grupis on neid näiteid on päris palju . ja sinna inimesed ka postitavad aktiivselt neid näiteid , et siis võib-olla räägikski selle ümber , et miks need näited sinna jõuavad ja mis võib-olla nende eellugu on . aga enne seda , Joosep Georg , räägi natukene endast ja oma varasemast kogemusest . rääkisime , et oled ka arendajana töötanud varasemalt . jah , et viimased 6 aastat olen juba tegelikult töötanud üldsegi veoautojuhina , nagu paljud on näinud võib-olla mõnda meemi , et fuck IT ja I'll become a truck driver instead ja minu puhul ta nii läkski mingil hetkel , et varem on jah , põhimõtteliselt ma olin veebiprogrammeerija ja töötanud siin erinevates Eesti firmades , et kunagi sai pihta hakatud kuskil 97 , siis töötasin Tartus Maarjamõisa polikliinikus , kui seal arendati Eesti ravikindlustusregistri päringu vormi esimest perearstidele , et noh , seal selle ajal oli veel nii , et PHP oli alles oma esimesi samme tegemas ja ei olnud kellelgi selle noh , PHP tõsisuse sisse eriti usku ja põhimõtteliselt me kirjutasime ise siis nagu sarnase sellise makroparseri , mille peal siis see lahendus töötas  ja noh , hiljem , kui oli näha , et sest PHP-st juba midagi saama hakkab , siis sai selle peale üle mindud ja võib-olla siin nagu noh , üks suuremaid töövõite oli kunagi , kui oli selline firma nagu XXL.ee ja siis me tegime Starmanile esimese iseteenindusbüroo , et noh , see oli nagu suures osas nagu noh , minu tehtud , ütleme nii  noh , Starmani poole pealt andmebaas , minu poolt siis nagu see , mis seal kliendi ots . ja noh . Nii ja naa , siin ja seal töötatud . Auto 24 . Kunagi ja mul ei tulegi kohe meelde , et on tehtud üht-teist jah , kunagi , aga mitte nüüd jah , viimasel ajal enam . okei okay. , tahaks veel huvi pärast lihtsalt , et kuidas see otsus sündis , et fuck IT nagu . see oli põhimõtteliselt , kui oli näha , et neid kehva koodi kirjutajaid tuleb juba nii palju peale , siis ma mõtlesin , et noh , las nad siis kirjutavad seda ja mõne asja puhul oli ka selline asi , et pagan , et ma olen seda asja juba teinud , et ja miks ei toimu nagu mingisugust nagu koodibaasi ärakasutamist ja igaüks tahab endale ise omaette asja ehitada , et noh , ma ei tea , et võtame
mingisuguse olemasoleva asja kohandame või mis iganes, et seda uuesti tegemist nagu, et see oli tüütu ja mingi, noh, ütleme arenduse pealt ma läksin ära, võibolla hakkasin arvutitehnikuks, kunagi pidasin ühte IT-bussi töökodadest isegi ja noh, seal tekis nagu selles osas nagu selline väike frustratsioon, et sa nagu idee poolest tahad inimestele head teha, aga lõpuks oled tegelikult nende hädades veel nagu justkui süüdi, et nii ta läks, et ja toimus ka mingeid muutusi nii-öelda elus ja siis saaksingi mõtlema, et võibolla vaataks sinna poole, et mis nagu millest nagu lapsepõlves on unistatud ja prooviks seda, et sõita suure autoga, reisida võõrastesse riikidesse ja süüa nii palju jäätist, kui palju kulub ja need kolm unistust on selle töö veel täitunud. See on väga hea lugu. No kuulajatele kindlasti pole vaja meelde tuletada siin viimaseid suuri fopaasid, et me kõik loeme sellest iga päev ja isegi Aktuaalne Kaamera räägib selle segaduse ümber, mis on meie digiregistratuuri ja digiloo portaali ümber, et me siin nagu näeme reaalses elus maalitakse lahti meile see probleemistik, et kui mingid asju tehakse veidikene noh, mitte kõiki nüansse arvesse võttes ja mitte läbi mõeldes, et ma ise kuulsin iljuti huvitava häki, et inimene oli järjekorras seal digiloos, tahtsin ennast vaktsineerimisele kirja panna ja siis ta läks sleepi ja kui ta selle sleepist lahti tegi, siis ta oli pum kohe sees, et midagi on kuidagi selles järjekorra koodis ka viltu läinud, et kui Mac läheb korras liipi ja siis uuesti sessiooni üles võtad, siis saad järjekorrast mööda, et võibolla väike häkk inimestele. See tundub selline kohutav sündmuste kokku langevus. Ma hiljuti aktiveerisin ühte toodet, sisestasin see litsentsi kii, mille peale öeldi, et midagi läks valesti. Sorry. Ja siis kui ma hakkasin netist otsima, siis tuli palju soovitus, et noh, proovi VPN-iga või proovi mobiilivõrguga. No, eks ma muidugi proovisin kõik need lahendused läbi. Lõpuks ma olin nagu mobiili hotspoti otsas, VPN oli sees ja siis activation õnnestus millegi pärast. Mm-hmm. Täpselt aru ei saa, mille pärast õnnestus. Ma arvan, et mitte selle pärast, et mul VPN oli ja hotspot oli, aga noh. Et võibolla veidi naiivisema inimesele ma läheks ka postitaks sinna siis foorumisse, et kuulge, pange nüüd mõlemad, et siis hakkab tööle. Ja. Tõenäoliselt nad ikka seal serveri poole peal midagi korda tegid. Aga Joosep, räägi, kus see grupp alguse sai progeja pane nüüd põlema? Ta on kuidagi tekki siis enesest, et mul endal oli mingisuguseid selliseid momente, et asi on nii absurdne lihtsalt ja oli nagu aja peale, noh, mingi pika aja peale mingisugused screenshotte kogunend endale, et noh, kus on nagu noh, lihtsalt, et nuta või naera, eks ju ja siis ma arvasin, et kindlasti on teistel inimestel ka nagu noh, mingi midagi sellist nagu olnud ja kindlasti ka on ja tuleb et noh, et vaatab, et kas nagu nii-öelda läheb lendama või lähe, et ja teine asja oli ka, et just seal see IT-meeste grupp, mis seal on, et seal oli aru saada, et noh, et võibolla päris nii-öelda välja elamist seal nagu ei lubatud, et ses suhtes ütleme, nii et isiklikult ebaviisakaks ma nagu noh, eeldasin ka, et ikkagi ei minda ka selles grupis, et pigem võetakse seda asja ka nii, et noh, tragikomöödiliselt mis iganes et pole nagu õnneks nagu jah mingid probleemega väga olnud ja no seal ongi tegelikult väga hästi öeldud, et see on see väljaelamise koht, et see on see ventiil, eks ju, teinekord on seda ventiili vaja avada, eks ju, et saada see emotsioon endast välja, aga vaataks korra nagu selle külje pealt, et ma olen ise ju samasuguses olukorras ja kindlasti kõik meie kuulajad ka, et no jumala auda nagu, et kuidas see asi nüüd niimoodi on, et aga ma olen rakendanud pigem seda, et okei, mulle läheb see korda, mul tekib see mingisuguse emotsiooni, siis ma tegelikult olen, no kõige vähem, mida ma olen teinud on see, et ma olen lihtsalt kirjutanud selle ettevõtte infomeilile, et kuulge,
et teil see või too asi ei tööta , ma ei tea , mitu korda ma olen Swedbanka internetipanka kirjutanud , see on lihtsalt crazy . et kuulge , et see ei tule ette ja see on puudu ja nii edasi , et mis on see nagu , Joosep , sinu arvates see nagu õige tegevus sellisel puhul , kui midagi sellist inimesed näevad , et . ei , loomulikult on ju , kui on veel tegu nagu noh , võimaliku mingisuguse turvaaugu või millegi sellisega , et noh , kindlasti ettevõtet ennast ikkagi teavitada ja noh , mis iganes , et kasvõi mingi asi lihtsalt , et noh , on , vajab nagu võib-olla nagu natuke parandamist või nii , on ju . et mm-hmm. et aga noh , tihtipeale selle asjaga on ka nii , et sealt tuleb vastus , et ei , meil on nagu kõik korras , on ju . et ei , meil ei ole probleemi , on ju , ja te võib-olla üldse nagu ise olete valesti seal teinud , et seda on olnud ja noh , kasvõi see Swedbankiga mul on endal ka kogemus , mul tuleb meelde ühte pangamakse , seda pangalinki arendades , nendel ei tulnud seal üks mingisugune spekis ette nähtud päring tagasi ja raiuvad mulle vastu , et ei , neil on kõik korras , et vaadake oma asi üle , et noh . aga lõpuks nad tegid niiviisi selja taga mul ikkagi korda , et nad ütlesid , nad ei öelnud , et nad on korda teinud , aga ma nägin , et see asi läks korda . et ei , kindlasti muidugi , et kas nendes postitustes tagitakse neid ettevõtteid või nende kontosid Facebookis nagu ära ka või mõnikord või ? Ausalt öeldes ma ei ole nagu nii täpselt kirurgiliselt seal jälginud , et ega ma seal ka kogu aeg nii-öelda seda silma peal ei hoia , et on näha , et inimesed on ka tegelikult noh , ikkagi suudavad ennast ülal pidada , et võib-olla vahel on nii , et võib-olla kord nädalas isegi vaatan või et ja see üks põhjus on ka , et ma sain endale ühe tuttavast nii-öelda abihalduri ka , kes on nagu igapäevaselt istub arvutis ja et kui seal peaks midagi toimuma või kasvõi see , et kui see automaatne algoritm ei lase kohe kedagi sisse , on ju , et siis tuleb seal käega kaasa aidata , et aga jah , seda detailselt ma ei ole jah täheldanud seal niiviisi , et neid ettevõtteid kohe noh , niiviisi tagitaks . Mm-hmm. Mõtleks natuke võib-olla kastist väljas , et mis võiksid olla need alternatiivsed kanalid selliste asjade jaoks , et me oleme siin nagu kõvad podcast'i fännid ja et kas peaks olema mingi IT-meeste huumori podcast , kus lihtsalt nagu saab räigelt sõimata nagu selle disclaimer'iga , et see ongi selline podcast . või mis ideid veel on , Priit , sul oli mingi idee siin veel ? No Tiit , mulle tundub , et ma arvan , et neid podcast'e on ka olemas , kus ma isegi , koer häälitseb . Ma isegi kuulasin paari episoodi sellisest podcast'ist , mille alguses korgitakse pudelid lahti ja siis episoodi jooksul läheb see meeleolu järjest lõbusamaks , et tavaliselt see nagu soodustab sellist filtriteta virisemist ja asjade otsekohest väljaütlemist , et võib ka niipidi teha podcast'i . Võib-olla siis idee siit algoritmile ka , et äkki teeks sellise episoodi , kus meil ongi mingi konkreetne , võib-olla gramm suurem tükk . Ma ei tea , äkki viskame kinda siinsamas digiloole . et kes selle järjekorra ehitas , mida ta mõtles , kas ta kõikide asjade peale mõtles , kas talle öeldi , mida ta peab tegema või talle anti nagu ülesanne , et lahenda see probleem . et äkki me suudame selle kuidagi konstruktiivselt tükkideks võtta , millest oleks teistele ka kasu . no sedalaadi episoodi me oleme mõelnud  et mitte just küll digiloost spetsiifiliselt , aga et kui kellelgi on mõni tehniline probleem , mida lahendada , vaata huvitav on see , et need asjad ei tule tavaliselt nagu enne välja , et mm-hmm. et keegi kuskil internetis postitas väga vahvasti sellesama digiloo kohta , et punkt A oli , et sellega oleks pidanud tegelema aasta tagasi , ehk siis noh , probleem tuleb ju hiljem , eks ole , sedalaadi probleem või siis et see asi ehitati kunagi mingitele nõuetele vastavaks ja noh , nendele nõuetele ta on vastav , aga tänane olukord on tinginud mingisugused uued nõuded .
noh , muidugi on jälle küsitav , et miks siis ei mõeldud nagu ette nendele , sellele suuremale pildile , aga . ja ma arvan , et me võtame selle digiloo tükkideks ühel või teisel viisil , kas selle osaliste kaasabil või ilma nendeta . aga siit võiks edasi minna , et Joosep , et kui sa nagu oled selle grupi haldur olnud , mis tüüpi probleeme sa näed kõige rohkem ? no et nagu ma enne ütlesin , et ma nüüd nagu niiviisi kirurgilise täpsusega ei ole seal nagu silma peal hoidnud , aga eks seal ole erinevaid , on ju , et mitte kõik ei ole olnud nagu sellised lihtsalt nagu naljakas screenshot või mis iganes , on ju , et on siin ka , on ka selliseid spetsiifilisemaid probleeme nagu tehnilisi probleeme , siin ma vaatan , siin on viimati olnud ka nii-öelda selliseid probleeme , kuidas siin erinevad sotsiaalvõrgustikud käsitlevad võib-olla erinevate bränditoodete kasutajaid erinevalt , et siin on nagu suht laialt neid , et kuidas siin mõnes veebipoes otsing on absurdne või üldse mõni äpp või veeb on üldse nii-öelda nagu kasutaja jaoks justkui nagu pekki või kehvemaks keeratud , et siin on jah , igasuguseid nii-öelda seinast seina seda juttu , et tehnilisemat , vähem tehnilisemat ja on ka seda , et ei ole alati nagu see progeja seal süüdi , vaid ka pigem on kas seal ütleme , see toode või teenus võib-olla ongi juba niiviisi vildakas disainitud , et seal progejal võib-olla ei olnudki nagu endal nagu mingit valikut , et see asi nagu muud moodi teha . või siis ongi , et see ettevõte , kes seal taga on , et tahabki , et see asi nagu nii välja näeks , on ju . et ja selle kohta mul on endal hea näide , ma üritan vaadata neid teenuseid tarbides nagu selle pilguga , et kui palju ettevõte nii-öelda käsib mul teha asju , mida nad võiks teha ise . et see põhimõtteliselt tähendab seda , et ettevõte nagu nii-öelda , noh , ma kasutan inglise keeles sõna , outsource ib nagu teatud tööd , mida nad peaksid ise tegema kliendile ja siis nagu müüb seda , et see on sinu kohustus , et sa nüüd siin neid asju teed , et siis saame meie sealt kuskilt edasi teha . Too mõni näide , Tiit , oskad ? Ma ei mäleta , kas see oli vist Elektrileviga või kuidagi , ma mäletan Eesti Energiaga ma mingeid lepinguid sõlmisin ja nii edasi , et või äkki oligi . jaa , see oli siis päikeseenergiapargi nagu mikrotootjaks registreerimine , et põhimõtteliselt ettevõte ehk siis käesoleval juhul vist siis Eesti Energia või Elektrilevi , mul ausalt öeldes on segane , mis hetkel , mis nimed seal , mis domeenid kellelgi on , aga põhimõtteliselt oletati , et ma olen nagu täielik nagu energeetikaspetsialist , eks . et seda päikeseparki luues , ehk siis põhimõtteliselt nagu see kliendi segment oli täiesti valesti defineeritud , ma olin mikrotootja . mul oli 12 paneeli , ma tahtsin katusele panna , kõik see detail , mis sealjuures käis , absoluutselt ei olnud midagi , millest ma üle käiks , eks ju . noh , õnneks tuli siis üks firma appi , kes on seda mitu korda teinud , on ju , ja päästis olukorra ja sain siiski mikrotootjaks . aga see , et ettevõte ei näe seal taga inimest , vaid näeb seal mingisugust oma protsessi osa , mille see inimene justkui peaks täitma  on noh , see läheb nüüd IT-st hästi kaugele , aga see on ülihäiriv tegelikult . aga seda on väga raske väljastpoolt või õigemini seestpoolt on seda väga raske tajuda , eks ole , et kui sa oled selles domeenis nii sügaval sees mm-hmm. siis sinu käest küsitigi ilmselt asju , mida need domeeni inimesed väga hästi teavad ja saavad kõigest väga kenasti aru . no täpselt , aga noh , võib-olla üks telefonikõne kliendile , et kuidas saame sind aidata või midagi sellist .
no see kasutajakogemus on kindlasti valdkond, kuhu me tuleme ühel episoodil tagasi. Mina näen väga selgelt, et me hakkame jõudma sellise dünaamilise kasutajakogemuse suunda, kus kasutajaliideseid ka võib-olla muudetakse vastavalt sellele, kes seda parasjagu kasutab. Noh, näiteks kui mina tellin endale arvutit, siis ma võib-olla oskan seal mingit CPU-d ja mälumahtu valida. Kuidas need komponentid kokku lähevad, võib-olla nii kaugele ma ei tea. Et ma valin lihtsalt mingid suurused ja teine kasutaja ütleb, et noh, kas ma tahan tööarvutit, mänguarvutit või midagi kolmandat. Ja siis talle selle järgi valitakse komponentid, et see noh, detailsuse level, kuhu minna on nagu väga erinev, et sellist üldist asja on väga raske arendada. Sest mina näiteks võib-olla natuke vihastaks, kui mulle antakse valida ainult, et kas ma tahan töö või mänguarvutit. Ma ei taha kumbagi, ma tahan vahepealset asja, et ise valida ma asju. Jah. Aga selle gruppiga no. seoses, et kas on sealt tulnud ka praktilisi soovitusi, mida on võiks nagu päriselt filmat kuulata, et ma sanan, et põhieesmärk on see, et ennast välja elada, eks ole, aga üks hetk sealt võib ka midagi kasulikku tulla, on see kuidagi nagu selline koht ka, kuhu võiks nagu siis firmad ise minna vaatama, et mida kõike nende selja taga nagu räägitakse, et äkki leida sealt midagi kasulikku. No näiteks ütleme, seal võibolla programmeeri, mis tehniliselt on, olen ma seal märganud küll ühteist, on ja, kus on nagu mingisugust nagu nõu antud on ja ega keegi ei kontrolli, kes seal gruppis istub on ja et, no absoluutselt ega ja kõik me ju töötame kuskil firmades, nii et need sessudes, et seal firmad nagu esindatud ei oleks, nii et noh, seda ka öelda ei saa. Ja vaata, siin tekib see võrdlusmoment, et telefoni kõne tahtis sisse tulla. Aga oled sa tagasi meiega? Kui ma olen kuulda ja näha, siis ma olen tagasi. Ja täpselt nii on. Et on ju see suur grupp nii Facebookis kui ka Instagramis mitte Tallinn. Ja selle üks eripära on see, et mitte lihtsalt ei tooda välja neid kehvasid linna planeerimise siis olukordasid, vaid siis kasutades näiteks Photoshopi visualiseeritakse see, kuidas see võiks paremini välja näha, eks? Et kas ka sellised näiteid tuleb sinna gruppi või pigem on lihtsalt teeme screenshoti ära, jagame mõtted ja läheb, et üsna kerge oleks ju neid vormi väljasid ümber nimetada mingisuguse editoriga ja siis kuvada ka seda pilti, et milline see lahendus olla võiks näiteks, kuidas see aru saadavam oleks. Ei, ma siin nüüd just sirvides on näha, on täpselt on sarnaseid postitusi olnud siin, mis hakkavad, et palun Eesti kõik meediaväljaannete IKT osakonna esindajad, lugege see läbi, tehke lingid korda, et noh, et sellised asju on siin olnud, jah, et noh, mõned näited on sellised küll jah, et kus on nagu probleem kirjeldatud, aga näha ka, mis selle lahendus oleks. Et ega siin on ka sellised asju, kus nii-öelda lennataksegi nii-öelda kohe lahendusega peale, et mitte ei ilguta ainult nagu nii-öelda eksimuse üle. Mm-hmm. Et noh, iga lahendus loomulikult on inimese perspektiivis, ei pruugi olla nagu universaalselt hea. Aga ei saa ka öelda, et seda nagu üldse arvestama ei peaks, eks? Et nii palju, kui on erinevad kasutajad, siis on erinevad kasutajakogemusi. Nagu sa ütlesid, Priit, et see dünaamiline nii-öelda lähenemine tundub ikkagi olevat see, mis võiks ju olla. Eks? Selles mõttes oleks nagu tore grupp, kui oleks, et nii-öelda või teeme oma podcasti saate alternatiivanalüüs, võtame ette mingi, tõmame ribadeks ja teeme siis oma versiooni selleks, eks ole. Et vahel võib-olla oleks tore nagu väljas poolt nagu firmadel ka arvestada, eks ole, et vaadata, mis arvutakse. Üks teema, mida kindlasti peab arvesse võtma, on see, et ega need ettevõtted ju meelega ei ole potentsiaalselt nagu teinud sellist lahendust, et kui mul tegelikult ongi ikkagi, mul on näiteks e-poe pakku ja ma nüüd nimesid ei hakka nimetama igaks juhuks, aga ütleme, et on e-poe pakkuja, kes ei võimalda mul müüa sellist toodet sellisel moel, et näiteks ma saaksin taarat eraldi arvestada.
sest noh , Taara osas ei pea ju käibemaksu arvestama , eks ju . et kuidas ma müün seda artiklit niimoodi , et see hind oleks nagu kliendile lõplikult selge . ja korrektne arve peal , aga et siis nagu Taara ka nagu seal tuleks õieti arvestatult , eks ju . et noh , ma võin olla ettevõttena jube palju tahta seda teha , aga kui see tarkvara ei võimalda mul seda teha , siis ma pean selle kuidagi lahendama mingi tekstiväljaga kuskil arve peal , kus ma ütlen , et Taara on umbes nii palju ja et arvesta ise . et tegelikult ega see ettevõte ei pruugi ka midagi saada teha , sest ütleme , sellisel põhjusel tänapäeval ikkagi sa nagu võib-olla esimese hooga ja kohe ei torma seda e-poe platvormi vahetama nagu projektina , eks ju , kui sul niikuinii on ettevõte , noh . ütleme , võitleb ellujäämise nimel , eks ju , et sellel hetkel sa ei hakka nagu seda vahetama . et kas võib-olla on mingisuguseid näiteid , kus kasutatav tarkvara nagu seab niuksed piirid ? mis ei luba tegelikult ettevõttel häid lahendusi kliendile pakkuda . tuleb kellelgi pähe ? mul tuleb teisipidi näiteid pähe . Kus on tarkvara , mis võimaldab igasuguseid asju kasutada , aga seda ei tehta . et enda kogemusest tean situatsioone , kus on suuri ja kalleid tooteid kasutusele võetud ja justkui nagu arhitektuuris on olemas . noh , kasvõi näiteks Oracle'i baas , milles on vähe andmeid sees või Oracle Business Intelligence platvorm , mida kasutatakse lihtsalt template idest PDF-ide tegemiseks . et mingit BI-d seal tegelikult ei olegi , aga noh , tootena ta on olemas ja litsentsi eest ometi makstakse . ja seda siis noh , nii avalikus kui erasektoris tegelikult tuleb ette , et keegi on kuskil mingi toote maha müünud  aga taga pole neid inimesi , kes seda kasutusele oskaksid võtta . Seda inimressurssi , kes seda BI-d päriselt kasutada oskaks , nii-öelda efektiivselt ära kasutada oskaks . Aga võtaks ja viskaks sellise teema õhku , et kui noh , millised on need tüüpvead , mille vastu nagu eksitakse , et ma alustan nagu kategooriatest , mis mulle esimesena endale pähe tuleb ja üks on siis nagu veateated . et kui nüüd süsteemi veateade jõuab kliendini , ma ei tea , exception , missing auth key , server . no see on juba , pöörane , see on turvaviga juba ju . jah , no vot , eks ju  et see , seda ma näen nagu siin-seal , eks ju , et kogu see vea handling noh , on sisuliselt läbi mõtlemata , eks ju , ja klient nagu sellel hetkel nagu kus , kuhu , eks ju , mida edasi , on ju , et tal pole isegi kuidagi nagu võimalik seda eskaleerida kuidagimoodi , et mis veel on need kategooriad , kus enamlevinum on ikka see , kus kasutajale kuvatakse ilus teade , et tekkis viga . Aha, see on see teine äärmus siis selles . Või siis , et andmed pole korrektsed , aga et millised andmed siis mul nüüd valesti on või mis ma siis nüüd jätsin sisestama , ma ei tea , vorme on nagu mingi 50-50 seda lahtrit suur . oh , ma juba tunnen , et ma valmistasin ennast selleks episoodiks väga hästi ette , et mul lõuna sai hästi hõre , nii et nüüd mul tuleb mingi hangry tuleb face peale ja need on toredad  tuleviku podcast'id siuksel kellaajal salvestama , kus on nagu väike sihuke nagu raev on sees . Rusta on peal nagu . tulevad veel meelde veebilehed , mis annavad . et kombineerituna selle eelmise ettepaneku . veebilehed , mis annavad märku sellest , et . just , tulevad meelde veebilehed , mis ütlevad , et sul on üks väli täitmata , aga siis see teade on kuskil üleval pisikeselt ja tegelikult ei kerita sinna kohta , kus see väli on täitmata . siis sa klikid ja mitte midagi ei juhtu . ja sisestad ja mõtled , mis toimub nagu ja siis kuskil kuidagimoodi hiir liigub kuidagi nii , et ekraan rollib üles ja näed , et seal on kiri , et täida kuradi sihtnumber ja see on huvitav , et nüüd arendajate jaoks elu on läinud järjest keerulisemaks ja tänu sellele , et igasugused neid kontaktpunkte on tulnud nii palju juurde . et seesama asi peab töötama nii telefonis , erinevate brauseritega ,
kui siis ka noh , ideaalis ju võiks televiisori peal töötada . et noh , ma ei saa öelda näiteks , et ERR-i koduleht on minu televiisori peal hirmus mugav kasutada , no ikka ei ole , et on nagu veidike selline . isegi see kohmakas, viimane ERR-i leht ei ole isegi arvutis nagu täiesti arusaamatult vahepeal käitub , nii et noh . see tuli , siis oli nagu tõesti nii , et kaku juuksed , aga nagu näha , mul on juuksed lühikesed , nii et . äkki sellepärast ongi ? äkki sellepärast . ja muidu oleks sellised valged laigud siin näha külgedel . et need kontaktpunkte on lihtsalt tulnud nii palju juurde , et see teeb ka nagu arendaja jaoks selle elu nagu keerulisemaks . ja ei osata nagu ette näha seda , et kuidas keegi võiks seda teenust kasutada siis . aga samas muidugi noh , väga tihti ikkagi ka oma töös ma näen seda , et tegin deployment'i ära , panin laivi ja isegi ei vaata , mis seal nagu oli , eks ju . mis , kuidas asi välja näeb , eks ju , et mis asi see on nagu ? kas see on usaldustestide vastu või ? sa mõtled seda , et kõik CI/CD ja roheline ja läks ? või see on omanikutunde nagu puudumine sisuliselt , et ma olen ainult nagu mutter süsteemis ja ma tegelikult seda asja ei oma , et keegi teine justkui kontrollib , et noh , ma loodan , et keegi vaatab . no vot , ma ei tea , ma mõtlen , kui nagu ehituse peale mõelda , et siis selline professionaalne omaniku järelevalve võib nagu hoopis rohkem probleeme välja tuua . Kui omaniku enda tehtud tööle tema enda järelevalve , et noh , sealt ikka , et ah , las see ole , mis see . või on see , et see muudatus , mis ma nagu tegin , tõenäoliselt ei muuda midagi , et noh , nagu , et see ei saa muuta , on ju , ometi . liigne enesekindlus või ? jah , jah . no kui ma seda teemat ette valmistasin enne , siis ma jõudsin ka selliste cognitive bias teema juurde , et ma ei tea , kuidas see eesti keeles on , kognitiivne kallutatus . Et neid on ju terve posu ja ilmselt kuskil nagu seal leidub ka mõni selline , mis seda olukorda nagu kirjeldab , et kui see on kogu aeg töötanud , siis noh , ju läheb see deploy ka läbi . Aga kuidas see on , et eelnevate edude põhjal sa ei saa ennustada nagu tulevikku , eks ole . Et seal on , neid mõjutajaid on nii palju lihtsalt . kas Joosep , sul oma varasemas karjääris on ka mõni selline asi juhtunud , mille kohta inimesed oleks saanud sinna gruppi postitada ? oo , nüüd tuleb ikka jah , pikalt meelde tuletada . Kohe esimese hooga ei tulegi midagi nagu meelde , et . ma küsin seda teistmoodi , et . ikkagi nagu jah  toota kvaliteeti , et pigem olen jätnud jama tootmata ja noh , see võib-olla tihtipeale pole võib-olla nagu tööandjale ka meeltmööda olnud , aga . Aga küsides seda teistmoodi , et kas sa täna oled nagu oma uue ameti peal näiteks tulnud ette selliseid situatsioone , kus sa , ma ei tea , sõidad mingis liiklussõlmes ja mõtled , vot seda tahaks sinna postitada , aga noh , pole nagu päris programmeerimise teema , et on ju igal pool mujal ka neid olukordi ja keskkondasid , mis on nii-öelda jaburalt üles ehitatud . ei , miks mitte , näiteks uuem Mercedes-Benz Actros veoauto , kõik kogu see juhikonsool , see jookseb Androidi peal . ja ühe korra viskas mingisuguse errori ette , kus on siis seal need loogilised sulud algavad , error , allkriips , message , allkriips , title , allkriips , id , allkriips 5583 , loogilised sulud lõpevad . siis teine rida on sarnane , et mingi see error , message nii-öelda tekst on ju sama id ja noh , ma saan aru küll , mis toimunud on ju , et neil ei ole vastava keele tõlget lihtsalt seal all on ju , aga noh , on siis mingisugune identifikaator visatakse välja , et noh . ja siis sõidadki ja mõtled , noh , naera puruks on ju , aga pead ta sealt eest ära panema ja sa pilti ka teha , võib-olla mingi hetk ma suutsin ta uuesti manada ja pilti teha . ja näiteks kasvõi ütleme siin Scania puhul oli vahepeal , et noh , täitsa andis mõistatada , et mismoodi nad arvestavad keskmist kiirust on ju  et noh , ma tean põhikoolist näiteks nagu keskmise kiiruse valem on see , et
et on siis läbitud teepikkus jagatud selleks kulunud ajaga. Aga need numbrid nagu kuidagi ei tahtnud kokku minna sellega, nagu, mida nagu aparaat ise näitas. Ja ma kirjutasin Scaniasse ka küsin, kuulge, mis valem järgi te teete seda? Nagu, ja. Aga sealt nagu tegelikult ei tulnud üldse mingit vastust. No rääkimata sellest, et mingisugune no, automaat käigukast, seal on juba endal mingisugune aju ja sees, et kui auto käis käigukasti vahetusest, ta ei osanud pärast sõita. Ja viskas mingitel hetkedel käike välja ja ma helistasin kontorisse, mis toimund on. Kontoris kule, nüüd sõida rahulikult nagu pensionär, et see kast alles õpib, et mida sa tast tahad. Ja siis noh, et no, tule taevas appi, et noh, ma ei tea, miks nad see eelmise kasti seda mälu sinna üle ei kannud või ma ei kujuta ette, vahepeal on täitsa absurdi nagu. Ja, ja siin, me ju, siin on kaks huvitavat teemat oli minu jaoks, et üks on see identifikaatorit asja ja et kui nüüd arendaja ei oleks nagu pidanud töötama mingisuguse etteantud praktika alusel, et seal peavad need ID-numbrid olema. Noh, oleks seal vähemalt mingisugune sõneline väärtus. See oleks nagu enam vähem aru saanud, et mida siis veateade võibolla öelda tahab sulle. Et see on just nagu... Just nimelt, ja nüüd tuleb meelde ka, kus see oli. See oli lihtsalt see, et kui sa tahtsid ühendada täiendavad seda sinihamba seadet, ja see error lihtsalt pidi tähendama seda, et ettenähtud seadmete arv on täis. Aga just need ID-d asjad, sealt ei lugenud midagi. Oleks kas või inglis keeles olnud see, et mis igane see on. Et täpselt. Ja nüüd tuli meelde ka, mis see oli. Ja. Et see võib olla küll tunduda nagu detail, mis võibolla kasutajale välja ei paista. Et noh, pole tähtis, paneme siia numbrid. No tegelikult arendaja jaoks on sama oluline. No kas või pand see inglis keelne tõlge siis, kui tal ei olnud seda eestikeelset teksti sinna võtta nagu parasju. Just. Kuulge, kuhu see asi nüüd niimoodi minnes edasi liikudes välja jõuab, et kas me oleme siin tegelikult rääkinud natuke juba digitaalsest prügist, eks ja masin suhtluses luuakse teenuseid ja unustatakse need, eks ja et ja nüüd on nagu see sisenemisbarjäär arendajale ka tegelikult ju läheb järjest madalamaks, sest arendus toimub järjest kõrgemas kihis. Ja no code, rohkem, low code. Noh, rohkem tööriistu on ette valmis tehtud, osakoodi genereeritakse üldse automaatselt, eks, et kas me oleme mingisuguses nagu digitaalsesse Mad Max nagu stsenaariumisse sisenemas, et 90% asju ei tööta või? 90% asju varsti ei tööta. Yeah. See on, kas see ei ole mitte, no üsna vana nali on see juba, et kui ehitusinsenerid teeksid oma nagu disaini samamoodi nagu arendajad ja tarkvaraarhitektid teevad, et siis noh, milline see maailm oleks. On, et kõik on natuke nagu tikkude peal seisab püsti. Yeah. No jah, rääkimata sellest dependency puudest, mis või need sõltuvuspuudest, mis on ta erinevatel teenustel. Ja pluss veel, aga see, siin... kui tohib, et veel, ja. Et mina olen enda poolt, et see IT tungib sinna veoautodesse ka juba nii palju sisse, et siin... Peab jälle ametid vahetama. Ja, kas ametid vahetama, aga just selle koha pealt, et kui seal on... kui sul nagu ei olegi IT nagu tausta, et siis sa ei suuda ka enam veoautos hakkama saada, kui sa saa aru, mis asja ta sugest parasegu tahab või et kuhu sa nüüd vajutama pead või ja et noh, ma kujutan ette seda meeleid, et võibolla mõne vanema generatsiooni nagu veoautojuhi ehk siis kasutaja noh, puhul on ja et noh, ta lihtsalt ei tahagi selle jamaga tegeleda on ja et vahetabki juba noh, ka ametit ja noh, samas need näited, et sellised mingisugused tõrked või absurdid nagu ilmuvad sinna ka, et noh, vahel nagu tekib üldse nagu mõte, et huvitav, kuidas need tulevikus siis ise sõite veoauto peaks hakkama saama, kui seal äkki tal mingi error mingisuguses eri olukorras ette viskab või et kas või, et kui ma juba ise sõidan niiviisi, et ma seda teed üldsegi ei näegi, eks ole,
juba siis on seal sõiduautod ühel pool, teisel pool, et ma veel suudan seal sõita, aga mida teeb see auto siis? Jääb seisma, ootab, kuni näiteks lumi ära sulab või et mis seal üldse toimub, et noh, tõesti. Sellest mul tulebki meelde, iljuti sõitsin Teslaga siis auto steering mode'is, noh, autopilooti ei ole, aga auto steering on, ehk siis ta nagu jälgib liiklejad ja keerab vastavalt teele. Ja siis auto jäi Rapla, ta Viljandi maanteel Rapla ja Tallinna vahel lihtsalt keset teed seisma. Ja oligi, noh, ma mõtlesin, et okei, vaatame, et vaatasin, et teisi autos ei ole, et no vaatame, mis nüüd juhtub. Ja kõik lihtsalt seisis, jäi aeglaselt seisma. Ja ta andis mingi teate ka ikka, et midagi. Null teadet, lihtsalt jäi seisma. Ja pidurdas maha põhimõtteliselt, aga viisakalt, mitte järsult. Eks siis ei olnud nagu mingisugust, noh, mingi takistus või midagi, siis ta seda ka jälgib väga teraselt. Võibolla oli lihtsalt ilus koht, tahtis nautida loodust. Et... ja võibolla rõhesti, seal Sausti kandis oli sükkene mingit lagedad väljad, nägi sakku hästi või midagi. ei tea, jah, sest tal ju kaamerat on iga külje peal. Et... Siit me jõuame juba järgmise sellise tüüp teemani, et kui me sellest veateadetest juba rääkisime, et olukord, kus veateadet ei tulegi, sa vajutad nuppu ja mitte midagi ei juhtu nagu. Või siis lihtsalt midagi juhtub ja sa ei saa aru, miks. Et... Ja et frontend töötab nagu väga hästi, aga backi pole. Tuleb vist tühile. Aga selle... Siit võib-olla see tuleviku, sa küsisid tuleviku kohta, eks ole. Kui meil tuleb see AI ja masinõppe järjest ka lendab peale, eks ole. Aga mis siis, kui kaks AI-d oma vahele? Üks viskab hea teate. Ja teine viskab näiteks nalja. Mis teine teeb selle peale? et kuidas see üldse lahendama hakkab üks hetk? Et võib-olla see Teslaal oli ka, et tal, noh, ma ei tea, ta ei julgenud sõita. Sest ühtegi autot tees ei olnud, ei olnud millegi järgi sõita. mis see teed on? no sellest, mul tuleb nagu millegi pärast paraleel sellise noh, mitme aastate taguse olukorraga, eks, kus sellist... kus resilientsi nagu ei olnud väga teema. Noh, server kukkus maha, keegi sai kuskilt teada, läks ja vaatas, miks ta maha kukkus, pani käisid siit püsti tagasi. Oli nagu hästi, et sellist nagu self-healingu juttu nagu kuskil ei räägitud, on ju, et kui pood ära sureb, paned lihtsalt uue püsti ja asi käib edasi, on ju. Või et kui taustal olev teenus on maas, et siis proovitakse päringut korrata nagu mingi aja pärast, aga kasutajal ikka öeldakse, et just kui kõik on hästi. Noh, maksetega on see vist sage nähtus, et kui teatud tingimustel proovitakse siis makset uuesti kasutajakäest või raha uuesti kasutajakäest võtta sõltuvalt siis veateatest. Et mulle tundub, et paljudes teemades me ei ole nagu küpsusastmelt veel nagu seal, et noh, ise juhtivad autod eriti, et kes suudaks siis nagu ise mingist olukorrast taastuda või... nii-öelda järgmisi samme proovida, noh, Tesla oleks võinud ka proovida, et tasakesi edasi sõita, et vaadata, kas hakkavad mingid teised andurid äkki märku andma. Tegelikult ja nende isesõitvate autode puhul kõige suurem probleem ongi need autod, mille roolis on inimene. Et me saaks need isesõitvad autod kas või homme või nädala pärast, kui tuleks lihtsalt inimesest autojuhid ära keelata. Aga ei tea, mis enne tuleb, et kas ise sõitvad autod või see periood, kus autosid ei olegi. Noh, siin ka juba Araabia riikides planeeritakse suuri linnu, mis siis koosnevad sellistest ise toimivatest kvartalitest. Et sa elad seal kvartalist, sul on kõik käe ja jala juures. Tootmine, töökoht, toit, meelelahutus on 5 minuti jalutuskäigu kaugusel. Kui sa tahad minna sugulasele külla teise kvartalisse, siis sa lähed maa alla, istud kiiresse shuttleisse ja sõidad sinna kohale. Autot ei olegi vaja sul, kui sa just ei taha mingile safarile minna. No, siis sa võtad rendist kuskilt ühe. No, aga see toit peab ka kuidagi sinna jõudma. Et ma ei ütle, et ta ilmtingimata peab autoga tulema mööda maanteed. Et see on ka üsna ebaefektiivne tegelikult. Et eks ta tuleb siis sinna siis rongiga või konveieriga või kuidagi, et eks ta mingisugune kombinatsioon, mina arvan, et jääb, et ei saa öelda nüüd, et mingi asi kaob täiesti ära ja mingi asi on ainult ainuvaldav.
Ja siis ongi juba see tuleviku linnad, et sul on automatiseeritud linnad ja linnapiirist nagu väljaspool siis on nagu hoiatusmärgid, et beware umbes, et siin sõidavad inimesed nagu. Just. Vaataks võibolla lõppu siia mõned soovitused, et Joosep, sinul on ka kindlasti nagu võibolla soovitusi, kuidas anda sellist konstruktiivset tagasi, et ka selles grupis oli, et teda ka üldiselt, et ma võiksin selle otsa lahti teha sellega, et tegelikult tasub mõelda korraks selle peale, et kuhu teie aeg ja energia läheb, et tegelikult selle sama energia ja aja saab kasutada millegi ehitamiseks versus see, et saab nagu ennast välja elada, milleks on ka kindlasti nagu vajadus olemas, me oleme kõik inimesed, aga tõesti isegi kas või selle ettevõtte teagimine näiteks seal grupis võiks olla teema või siis samal ajal, kui selle teksti sinna kirjutades saab kopeerida selle e-maili, mis saadate info peale, et tõenäoliselt nagu 95% vastust ei saa, aga kui mulle keegi saadaks mingisuguse e-maili või mulle oleks väga hea meel, eks ju, et see on hea praktika. Mis on veel head praktikad? Mul tuli veel üks mõte, et väga hea praktika on lugeda koodi ülevaatuste guideline. Neid on hästi palju nagu top tips to give code reviews on ju. Seal on minu arust väga kifte asju sees, mida võiks nagu rakendada alates sellest, et kritiseeri koodi, eks ole, mitte arendajat. Anna siis nagu konstruktiivselt selles mõttes see tagasiside, et paku välja ka lahendus, mitte et noh, see kood on kole. Noh, keegi ei tee sellist koodi ülevaatust, seda ei peetaks heaks koodi ülevaatuseks, kui lihtsalt öeldakse, et see on halb muutuja nimi. Et noh, võiks siis panna väikest effortist sisse. Muidugi jääb kindlasti alles terve hunnik neid naljakaid screenshotte, noh, kus asjad ongi katki või jabur, et see on täiesti fine. Seal ei suudagi midagi nõu anda ju konstruktiivselt. Ja, et seal lihtsalt kukub karp lahti või hakkad naerma või nutma. Et aga jah, ma arvan, see koodi ülevaatuste asi on väärt lugemine kõigile. Või noh, meelde tuletada, et mida seal siis nagu soovitatakse, et see on väga kasulik. Ja küll, praegu rohkem ideid ei tule. Et jah, aga seal selle gruppi puhul, noh, ta ongi nii, et mõne asja puhul lihtsalt, no, sa põhimõtteliselt ei suuda isegi aru saada, mis seal jama siis on ja mida sa seal siis nõugi annad ja pluss ega see ei olegi selline grupp nüüd nagu võibolla otseselt, et ettevõtted tulge nüüd vaadake, mis teie kohta kirjutatakse, et noh, te võite tulla ja vaadata muidugi ka, aga ta on ikka suhteliselt selline kaotiline et ja noh, need, kes seal on ju väga erinevad ja taust on erinev, et siin noh, kas see sama näide, et siin keegi siin ei peagi seda nime mäletama, et temal nagu karp kukkus selle peale lahti, et oota, mis mõttes nagu selle gruppi nagu, miks selle gruppi admin on veoautojuht? Siis ma nagu küsin, aga miks ma ei tohi nagu veoautojuht olla? Ma ei saa aru, on ja siis ta veel blokkis mu ära, et no, palun. No see on jah. See grupp on ühesõnaga lihtsalt välja ülemise kohta, eks ole, et ei tasu väga nagu tõsiselt seda võtta, eks ole, see on, aga jah. Ja see ei tähenda ka seda, et kui on veoauto juht, et siis tal ei oleks IT-aridust või IT-taust. Jah, et me kipume neid hinnanguid ja stereotüüpe väga kiiresti rakendama ja siin on ikka häid pilte on sees, ma peab ütlema, et puhtult võibolla see postitud sirvimine ei olegi nii noh, et see võtab nagu rohkem aega, aga lihtsalt selle meediamaterjali, pildimaterjali ülevaatamine on nagu päris põnev. Ja aga sellega ongi hea praegu otsad kokku tõmmata, kõik, kes kuulasid, minge Facebooki, avage need fotod ja laske nautige seda. Loodetavasti ei saa grupp täis, on ju. No või, jah, pead selle eest hoolitsema, jah, et kogemata täis ei saaks. See on järjekordne hea materjal, teha screenshot sellest ja tagida Facebook ära. Grupp sai täis.
väga hea , aga ja selle kinda ma kindlasti viskan meie toimetajale Hendrikule ka , et äkki me saame ikkagi selle järjekorra jupi tükkideks lahti võtta . See oleks kindlasti huvitav kõigile ja ma arvan , konstruktiivselt sellele lähenedes on ka neile , kes selle kunagi ehitasid . No see järjekord , kui tohib korra üks väike märkus , mina sain see aru nii , et see järjekord ei ole tehiku poolt tehtud , see on lihtsalt sisse ostetud teenus , et lihtsalt visati nii-öelda turvamees ukse peale ja kortermaja alumise ukse peale , mitte selle ukse , et kus siis nagu see järjekord just peaks olema . Ja, aga siis ongi huvitav , et mis oli ülesande püstitus , mis olid lahenduste variandid , kuidas see valik tehti ja kui palju testiti , mis skaleeruvust nagu planeeriti , et see järjekord on ainult nagu tõesti sümptom , et kui infosüsteemi ei suuda võtta ikkagi vastu , noh , ütleme 10, kui seda ei ole võimalik skaleerida näiteks 10 või 100 korda suuremaks traffic uks , siis see tegelikult on halvasti ehitatud . Halvasti tellitud . Või raha sai otsa , Tiit . kuidas teil Veriffis põletamisega läheb ? Põleb väga ereda leegiga , aga võiks veel paremini minna , et eks palkamine on ka meie üks suurimaid muresid , et üritame ja noh . aga ma loodan , et läheb vähemalt nagu tõusvas joones mm-hmm. . ja et eks see teenimise osakond peab ka järgi võtma , et et küll ta tuleb . Aga aitäh kõigile kuulajatele , aitäh Joosepile , et võtsid meiega vaevaks rääkida ja gruppi sisu valgustada ja võib-olla see oli ka hea koht meile saatejuhtidele natuke ennast välja elada . Ja peale eelmist episoodi tegelikult pöörduti ka minu poole esmakordselt selle külalise soovitusega , kus soovitati siis iseennast . ma veel teile ei ole jõudnud tutvustada . kas ta võis olla aga... Raja Teele , kes soovitas ka iseennast ? ei , Raja Teele kahjuks ei olnud , aga kõik võivad , julgustan kõiki teeled tegema ja siis iseennast soovitama , et täitsa huvitav soovitus oli ja loodan sellest ka peagi episoodi salvestada . ülilahe , aitäh kõigile ja ilusat päeva , nädala , aasta jätku .